Yasa fasing tiprasa shiklaro kifek mani chawi komro tongo te yasa fasing salbrumno bag yakhaba malkung lahar patiwe thinai thaitongayo haino hai tiprasa shikla khorongni belekino bag doi mothasaniwo bufanga thangre thudai rima bai patima thaino langma chokha patimu jompojolani simi takorjola thangmani jabra kamiwo sawi manka jompojolani simi takorjola thangmani kacharo bag lahar pati thaniwo langma chokha tiprasa shikla khorongnoi takarjula thanani police ajorawo duty khlai tongmani asumsan nukha bike belekino doi phai buphango thudai rifakya abo bai jagawo thila lele takarjula thanani police brindiaro shikla khorno khosawi logo logo tlangi thangka takarjula shakham nogo phiaba thama logo logo no thikya hane shakwai jakha tabusuk jora ashikla khorongni shago sinumung karwi mayakon police Chene mungo ongkhorja patimung patika horni damchine sik tamani jorawo tamni bagai tipasa shiklaro asake urpatika tange asuk bag laharba pati uthine kalakha basaba buthajago kefek mane chawo thiyo hakimangda tipasa shikla chalaiba komor sinai kotor sumu asanja song mia horni barta tamo jaro belake pati mung kotor pati kha tamni ke saimia bahkazani pati mung pari phaika ora ai jompui to takarjola jompuni phai tongmani mia horni barta tamani jorawono o jaga thutai nyai accident ngi nyai tiprasa khorongni langma soithangka jagano aboni bagino bongni nikuma saimia ngai tongkha haika bongni bike plate number koroi aboni bagai bongni nikuma saimia jara khijagi tongnai nukunungna koijawo takarjala hospital sakhamnogo bongni mangkhe tui taksu poyonto bongni nikuma maya ngai taksu poyonto takarjala sakhamnogo jara sini serang jatini bisintui nai tongnai borok nukhangke asino serang jatini manplin tui nungmano tüinya tini takarjala sakhamnogo phaine phine ingthuk kabonongno manpili phunungana bojaga thutai haika bahaka thutai bol root haika bolahara party mani abo agnono pulen simi pati jora phungna bagai nai tumi so hekre serang jat yono mia phone barta tamani jorawa thutai phemani tiprasa khorongni thutai phenya o jagao no bongni langma sokha ngake tapse pointo bongni nikma bos haimia tapse pointo tabo tamu tong tabo hatta ponis hatta tamu tong tapse pointo bongni mangkthini nikma haika bongni guardian haika bongni kebo khaine ekos haibu mai ko borok biangni hainai thitong baikya haikaba tamu khe thipakya tapse pointo belako amtoni lukro wana lajak tapse pointo bongni nikma maya tapse pointo sini maya ngai tokha norona mazai tongni so ekere